Cho Tapaidh 's a Tha Siud, le Anne Fine. Caibideil 1. Ta, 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 ta. Tha Tùmas airson gabhail dhan arm. Bha riamh. Nuair a bha sinn san sgoil-àraich, bhiodh e dìreach gu bogsa an aodaich agus a' rùrach gus an lorgadh e ceap an taigheir, agus ga stobadh air a cheann. Thogadh e rud sam bith airson gunna a dhèanamh. Cha leigeadh iad leinn cluich le dèideagan gunna ceart san sgoil-àraich. Aon turas, thug Tùmas dolas à fìre agus thionndaidh e ris a' bhalla. Ta, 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 ta! dh'èigh e. Tha sibhse marbh! Tha sibh uile marbh! Thòisich Safira a' rànaich. Thug Miss Lane air Tùmas an dolas a thoirt dhi a-rithist agus a ràdh gun robh e duilich. Ciamar as urrainn dhomh a dhol dhan arm, thuirt Tùmas, mura h-ionnsaich mi mar a nì mi losgadh? Cha bhi losgadh sam bith a' dol a-staigh an seo, thuirt Miss Lane. Dìreach a-muigh. Mar sin, nuair a bhiodh sinn a-muigh, 's e sin a bhiodh sinn a' cluich. Bhiodh sinn nar saighdearan. Bhithinn a' fàs sgìth dheth. Chan eil mise ag iarraidh gabhail dhan arm, mar a tha Tùmas. Tha mise ag iarraidh coimhead às dèidh chraobhan ann an coille, mar a tha m' athair, no cafaidh a ruith, mar a tha mo mham. Ach cha robh Tùmas ag iarraidh dad a dhèanamh ach sin, agus 's e Tùmas mo charaid. Mar sin, chluich sinn saighdearan le gunnaichean mus iarr. Bha sinn fhathast ga dhèanamh nuair a ghluais sinn suas dhan bhun-sgoil. Air a' chiad latha, thug Miss Dell peansailean agus rùilear fiodha dhuinn. Fhuair Tùmas magic marker agus dh'fhugh e às na pìosan air cliathaich an rùileir aige. Dè tha thu a' dèanamh? dh'fhaighnich mi. Chùm Tùmas suas e. Bha e air an rùilear aige a dhèanamh coltach ri gunna fada caol. Chanadh tu gun robh an trigger air fiù 's. Dèan am fear agamsa cuideachd, dh'iarr mi air, agus rinn e sin. Sgoinneil! thuirt mi. Cho luath 's a thiorm am buzzer airson a' phleidhe, ruith sinn a-mach dhan raon-cluiche. Shnàig sinn timcheall agus chaidh sinn am falach bho shaighdearan mus iarr, agus chuir sinn an ìre gun robh sinn a' losgadh air ais nuair a loisg iadsan oirnn. Greas ort! Seo iad a-rithist! Ta, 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 ta! Ta, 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 ta! Chuala Miss Dell am fuaim agus dh'fhaighnich i gu dè bha sinn a' dèanamh. Chuir Tùmas an rùilear aige am falach air a chliathaich. Nì mi sin a-rithist. Chuir Tùmas an rùilear aige am falach air a chùlaibh. Tha mi fhìn is Gary dìreach a' dol timcheall an raon-cluiche agus a' tomhas rudan leis na rùilearan ùra againn, thuirt e. Chan eil sin fìor, a bheil? thuirt Miss Dell. 'S e rud sàmhach a bhiodh an sin, agus tha sibhse a' dèanamh barrachd fuaim na tha duine sam bith eile san raon-cluiche. Chrom Tùmas a cheann. Nise, seall dhomh an rud a tha am falach air do chùlaibh, thuirt Miss Dell. Mar sin, chùm Tùmas an rùilear aige a-mach. Bha e dubh air a dheagh leis gun robh grèim cho teann aige air. Bha làmhan Thùmais dubh cuideachd. Ò, a Thùmais, thuirt Miss Dell. Tha thusa air an rùilear brèagha ùr agadsa a mhilleadh. Feumaidh mi a bhith a' practasadh air losgadh, thuirt Tùmas, oir nuair a tha mi sean gu leòr, tha mi airson gabhail dhan arm. Bha Miss Dell a' coimhead gruamach. Ma tha thu airson gabhail dhan arm, a Thùmais, feumaidh tu a bhith tapaidh, thuirt i. Agus bidh daoine tapaidh ag innse na fìrinn. Às dèidh dhi tionndadh air falbh, chuir Tùmas a-mach a theanga rithe. Ach tha mi a' smaoineachadh gun do lean e an rud a thuirt i ris, oir bhon latha sin a-mach, cha do dh'inns Tùmas breug gu bràth tuilleadh. Caibideil 2. Gun fheum air leasanan. Bha Tùmas gun fheum air leasanan. Bha e slaodach a' leughadh, agus bhiodh e a' stad aig cha mhòr a h-uile facal fada. Bha an sgrìobhadh aige mar sgròbadh circe no rudeigin, caran mar gun robh damhan-allaidh air smùid a ghabhail agus air a dhol a dhannsa tarsainn na duilleige. Cha b' urrainn fiù 's dhòmhsa na sgrìobh e a leughadh, agus bha mise a' suidhe ri a thaobh, agus mar sin bha mi cleachdte ris na litrichean aige a bha a' dol an taobh ceàrr, agus na làraich shalach a bha an rùbair aige air fhàgail. Aig an taigh, bhiodh a mhàthair a' suidhe ri thaobh gus a chuideachadh gus rudan a dhèanamh, agus bha taic a bharrachd aigesan san sgoil. "Feumaidh mi fhaighinn ceart," thuirt e. "Bidh agam ri deuchainnean a phasaigeadh gus fhaighinn dhan arm." Dh'fhaighnich mi do m' athair an robh siud fìor. "Tha," thuirt e, "bidh aig Tùmas ri leubalan a leughadh. Feumaidh e an stiùireadh a leughadh airson nan innealan annasach gu lèir. Feumaidh e a bhith comasach air teachdaireachdan soilleir a sgrìobhadh." "Ah, cha do smaoinich mi air sin," thuirt mi. Feumaidh gun robh mi den bheachd nach biodh saighdearan a' dèanamh dad ach losgadh air daoine, is daoine eile a' losgadh orrasan. Thug m' athair sùil orm. "Faodaidh sinn a bhith taingeil, ma-thà, nach eil dùil agad fhèin gabhail dhan arm," thuirt e. "Chan eil mi cho tapaidh sin," thuirt mi. "Nan tòisicheadh cuideigin a' losgadh ormsa le gunna, dh'fhalbhainn nam ruith, ach bhithinn a' teicheadh." Rinn m' athair gàire. "Mar a thuirt mi, feumaidh sinn a bhith taingeil nach eil e san àirc agadsa." Caibideil 3. Can sin a-rithist agus gheibh thu sgloc. An uair sin ghluais sinn suas dhan àrd-sgoil. Dh'atharraich a h-uile rud. Bha tidsear diofraichte againn airson a h-uile cuspair, agus uaireannan chaidh mi fhìn is Tùmas a chur ann an clasaichean diofraichte. Bha a dhòigh fhèin aig gach tidsear air rudan a dhèanamh, ach air an aon dòigh bha iad uile coltach ri chèile. Bha iad uile gu mòr airson èideadh sgoile. Nan coisicheadh tu timcheall is earball do lèine ris, bhiodh iad air do mhuin san spot. "Stob an lèine sin a-steach, mas e do thoil e!" Nam biodh do thàidh sgoilteadh mud àmhaich, bhiodh iad a' trod riut. "Sgioblaich an tàidh sin, mas e do thoil e!" Nam biodh brògan spòrs ort, bha rud romhad. Chaidh mo chur dhachaigh aon turas gus an atharrachadh, agus mar sin cha do rinn mi an aon mhearachd a-rithist. Agus tha mo charaid Arif a' fuireach mu mhìle mìle bhon sgoil. Aon latha bha e a' dol timcheall na stocainnean an àite a dhol dhachaigh gus brògan eile a chur air. Chan eil fhios agam idir carson a bha na tidsearan cho teann mu dheidhinn, ach bha. Bha an sgoil ceart gu leòr ann an dòighean eile. Chaidh sinn air mòran chuairtean, rinn sinn dealbhan-cluiche sgoile, bha tòrr ball-coise a' dol. Airson a' chiad bhliadhna no dhà, bha Tùmas fhathast a' faighinn taic a bharrachd bho thidsear air an robh a' Mhus Pratt, agus bha ise àlainn. Chaidh Tùmas a shabaid air a sgàth-sa aon turas. Chunnaic mi e aig geataichean na sgoile agus sùil dhubh air. Sheall mi ri shùil. "Ciamar a fhuair thu sin?" Thug Ellen dùrn dhomh. "Carson?" Dh'fhàs Tùmas dearg. "Air sgàth 's gun tug mise dùrn dhàsan an toiseach." "Ach tha esan uidhe ri Sò! Carson a rinn thu sin?" "Uill," thuirt Tùmas, "thuirt Ellen rudeigin nach do chòrd rium, is mar sin thuirt mise, 'Ma chanas tu sin a-rithist, gheibh thu sgloc.'" "Agus thuirt Ellen a-rithist e?" "Thuirt." "Agus mar sin, thug thu sgloc dha? Ged a tha 10 meatairean a dh'àirde ann an Ellen, 's e cho tapaidh ri each-uaine." "Ach b' fheudar dhomh. Nach tuirt mi ris nan canadh e a-rithist e gun toirinn-sa sgloc dha, agus an uair sin thuirt e e." "Ach dè thuirt e?" Dh'fhàs Tùmas dearg. "Thuirt e gur e Pratt a bh' anns a' Mhus Pratt." "Chaidh thusa a shabaid gus dìon a chur air a' Mhus Pratt? Uill, carson nach tèid?" A-rithist, nuair a smaoinich mi mu dheidhinn, bha e a' dèanamh ciall, oir tha Tùmas airson gabhail dhan arm, agus bidh feachdain an airm tric a' cur seachad ùine a' cur dìon air daoine nach urrainn sabaid air an son fhèin. Mar sin, bha cur dìon air a' Bh. Pratt na dheagh phractas airson na dreuchd a bha Tùmas air a chur roimhe. Gun luaidh air a bhith tapaidh. Caibideil 4. An uair sin, thachair rudeigin uabhasach. An uair sin, thachair rudeigin uabhasach. Rugadh triùir leanabain do mhàthair Thùmais. Tha sin ceart. Triùir. Aig an aon àm. Aon latha bha Tùmas coltach rium fhèin, an aon duine cloinne san teaghlach. An ath latha bha triùir phreireachan beaga aige. Dhòmhsa bha iad uile a' coimhead an aon rud, uaireannan pinc agus cadalach, uaireannan dearg is iad a' sgreuchail. Thuirt Tùmas gun robh e gan aithneachadh bho chèile. Bhithinn-sa a' cur deuchainn air. Cò i? Milly? Chomharraicheadh e tè aca. An tè ud, siud Milly. Ciamar a tha fios agad? Tha e furasta, thuirt e. Tha i rud beag nas reamhra na Tilly, agus chan eil uiread a dh'fhalt oirre 's a tha air Jilly. Tha i gu tur coltach ri càch, thuirt mi. Tha an triùir aca a' coimhead an aon rud. Chan eil, chan eil iad. Tha, tha iad. Feumaidh gun do chuir sinn seachad uairean a thìde ag argamaid mu dheidhinn, oir chuir sinn seachad uairean a thìde a' coimhead às an dèidh. Choimheadadh sinn às dèidh Tilly agus Milly fhad 's a bhiodh màthair Thùmais a' toirt Jilly chun an dotair. Air neo, choimheadadh sinn às dèidh Milly agus Jilly fhad 's a bhiodh Tilly na cadal, agus a bhiodh màthair Thùmais gu sgiobalta a' gabhail fras. Air neo, bheireadh sinn biadh do Jilly agus Tilly fhad 's a bhiodh màthair Thùmais a' gearradh ìnean Milly. Bha e ceart gu leòr nuair a bha iad nan naoidhean, ach an uair sin, dh'fhàs iad, agus dh'adhbhraich iad barrachd trioblaid. Thàinig Tùmas dhan sgoil aon latha ann an lèine shoilleir bhuidhe. Chuir Maighstir Sims stad air san trannsa. "A Thùmais," thuirt e, "an latha a dh'atharraicheas èideadh na sgoile bho lèintean geala gu lèintean buidhe, gu cinnteach, innsidh mi dhut. Ach an-dràsta, 's e lèine gheal a bhios air a h-uile sgoilear. Mar sin, carson a tha tè ort a tha cho buidhe ri buidheag an t-samhraidh?" "Cha robh an còrr ann," thuirt Tùmas. "Dhìomhair Milly air an tè de na lèintean geala agam, agus às dèidh dhomh a h-atharrachadh, dhìomhair Tilly air an tè eile." Bha fios aig a h-uile duine mun triùir pheathraichean. "Ò, seadh," arsa Maighstir Sims. Tha sinn a' smaoineachadh gun robh leanabain beaga aige fhèin uaireigin, oir cha tuirt e aon fhacal eile, ach dh'fhalbh e is e a' feadalaich. Caibideil 5. Dè na rudan grànda ud a th' air do chasan? Beagan làithean às dèidh sin, thàinig Tùmas a-steach agus brògan spòrs lùideach gorm air. Rug a' Bh. Day air. "Dè na rudan grànda ud air do chasan? Càit a bheil do bhrògan dubha?" Chrom Tùmas a cheann. "Chan eil sìon a dh'fhios agam," thuirt e. "Bha Tilly a' cluich le tè aca, agus an uair sin chaidh i a sealg." "Ciamar as urrainn do bhròg a dhol a sealg?" dh'fhaighnich a' Bh. Day. "Chan eil fhios agam," thuirt Tùmas. "Choimhead mi fhèin agus Mam sa h-uile h-àite, sa h-uile h-àite." Bha seo a' cur cais air a' Bh. Day. "Feumaidh gu bheil i an àiteigin," thuirt i. Bha cais air Tùmas cuideachd. "'S e sin a bhios Mam a' cumail oirre a ràdh," thuirt e rithe. "Bidh i a' cumail oirre a ràdh, 'Feumaidh gu bheil do bhròg an àiteigin, a Thùmais.' Ach chan eil, Chan eil mi a' creidsinn gun lorg mi i gu bràth." Bha na brògan spòrs lùideach gorm air Tùmas fad ceithir làithean. Ach an uair sin, thàinig athair dhachaigh bho obair air crann-ola. Bha siud a' ciallachadh gun robh inbhich gu leòr san taigh gus teine ceart a chur air, agus a h-uile duine a chumail sàbhailte, fiù 's leis an triùir pheathraichean a' dol timcheall. Agus b' ann mar sin a chaidh bròg Thùmais a lorg. 'S e bha air tachairt gun tug Tilly mòran phìosan beaga guail a-mach à bucaid a' ghuail agus gun do chuir iad, fear mu seach, a-steach a bhròg Thùmais. Aon uair 's gun robh a' bhròg làn, chuir i air ais i dhan bhucaid guail, agus thilg i tuilleadh guail dubh air a mhuin. "Bu chòir dhomh a bhith air smaoineachadh," thuirt màthair Thùmais, às dèidh dha athair a' bhròg a tharraing às an teine dìreach na àm. "Bha agam ri smùr a' ghuail a thogail dà uair leis an sguabadair. Bu chòir dhomh a bhith air smaoineachadh." Bha Tùmas cianail laghach ri mhàthair. "Chan e ur coire-sa a th' ann," thuirt e rithe. "'S e coire na sgoile fhèin a th' ann, leis gu bheil iad a' toirt oirnn brògan a tha cho dubh ris a' ghual a chur oirnn." Caibideil 6. Briogais bholgach cleasaiche. Chaidh seachdain eile seachad. An uair sin thàinig Tùmas a-steach agus briogais bholgach cleasaiche air, air an robh stiallan zigzag purpaidh agus spotan mòra dearga. Choinnich mi ris san doras. "A bhalaich ort," thuirt mi. "Chan urrainn gu bheil mòran dhaoine ann a bheanntraicheadh tighinn dhan an sgoil ann an seann aodach bho bhogsa an aodaich." "Cha robh roghainn agam," thuirt e gu gruamach. "Thuirt Maighstir Sims nach dèan math dhomh aon leasan matamataig a chall ma tha mi a' dol a dh'fhaighinn tron deuchainn." Thug mi sùil eile air briogais bhogalach a' chleasaiche. "B' fheàrr leamsa fuireach aig an taigh agus fàilligeadh," saoilidh mise. "Chan urrainn dhomh," thuirt Tùmas. "Chan urrainn dhomh ma tha mi ag iarraidh a dhol dhan arm, agus tha." An uair sin, nochd a' Bh-uas Hicks timcheall an oisein agus chunnaic i Tùmas. Cha robh i toilichte. "An e sgoil a tha seo," chrodh i, "no teanta sorcais? 'S ann ort a tha aoigh a' tighinn a-steach mar seo." "Tha mi duilich," thuirt Tùmas, "ach b' fheudar dhomh seo a chur orm, no fuireach aig an taigh, oir sheas Jilly airson a' chiad uair an-diugh agus shlaod i an t-amar plastaig far a chasan. Dhòirt an t-uisge air a' cheàrn-nigheadaireachd agus chaidh an aon bhriogais thioram leamsa a bhogadh." Thàinig greann air a' Bh-uas Hicks. "Dh'fhaodadh tu a bhith air rud na bu fhreagarraiche a chur ort, fiù 's dìnichean dorcha." "Chan eil dìnichean agam," thuirt Tùmas. "Tha Tilly air toll mòr a chnagadh annta ann an àite cudromach. Tha Mam ag ràdh nach eil iad math gu leòr airson a chur orm, ach cha d' fhuair i cothrom an càradh fhathast air sgàth 's nan leanaban." "Nach urrainn dhut fhèin an càradh?" "Chan urrainn," thuirt Tùmas. "Tha Dad air tilleadh dhan a' chrann-ola a-nis, agus cho luath 's a gheibh mi dhachaigh, bidh agam ri coimhead às dèidh Milly is Jilly is Tilly, fhad 's a ghabhas Mam fras." "Tha sin fìor," thuirt mise. "Tha mise air a bhith ann. Cha bhi sinn a' dèanamh dad ach a' coimhead às dèidh Tilly is Jilly is Milly. Chan urrainn dhaibh dad a dhèanamh air an son fhèin." "Ach a bhith a' dìobhairt agus a' cur mo bhrògan am falach agus a' cur toll nam bhriogais," thuirt Tùmas agus e a' brùndail. "Ach a bhith a' dìobhairt agus a' cur brògan Thùmais am falach agus a' cur toll nan aodach," thuirt mise, ach an cluinneadh a' Bh-uas Hicks. Rinn a' Bh-uas Hicks osna mhòr. "Chan urrainn seo a chumail a' dol," thuirt i ri Tùmas. "Chan urrainn foighidinn a bhith againn gu bràth. Tha riaghailtean na sgoile nan riaghailtean, agus feumaidh gu bheil fios agad gum bi rud nas miosa romhad ma ghlacas a' Bh-uas Bell thu. 'S i a' Bh-uas Bell an ceannard againn, no an clag mar a their cuid. Tha i aithnichte air feadh an t-saoghail airson mar a bhios i a-mach air èideadh sgoile, agus airson na stradaig a tha innte. Agus mar sin, a Thòmais, thuirt a' Bh-uas Hicks, ge bith dè cho doirbh 's a tha cùisean aig an taigh, feumaidh tu oidhirp nas motha a dhèanamh gus tighinn a-steach a h-uile latha san aodach cheart. Nì mi sin, thuirt Tòmas, agus dh'fhalbh e dhan a' chiad chlas aige ann am briogais bholgach ghleasaiche leis na stripean siog-sag purpaidh agus na spotan mòra dearga. Shaoil mise gun robh siud gu math tapaidh. Caibideil 7. Jilly, Milly, Tilly? Tha biadh sin an taca ris an ath rud a thachair. Beagan sheachdainean às dèidh siud, air madainn Diardaoin matamataig gu math cudromach, dh'fhuirich mi ri Tòmas aig geata na sgoile. Gus a bhith cothromach, cha robh e a' coimhead cho annasach sin nuair a ràinig e. Bha tè de lèintean stripeach athar air, dìnichean dorcha uaine agus brògan teanas salach. Nam biodh e a' cuachail timcheall nam bùthan air madainn Disathairne, cha toireadh duine an dàrna shùil air. Rug mi air lèine chriopach nach robh na èideadh sgoile ceart. Jilly. Chan e, thuirt e. Tilly. Shlaodaich i am badan salach aice agus dh'fhàg i e bun-os-cionn air càrn nan lèintean sgoile agam. Sheall mi air na dìnichean dorcha uaine nach robh nan èideadh sgoile ceart. Milly? Oh, Jilly, thuirt e. Stob i mo bhriogais sgoile dhan a' bhasgaid nigheadaireachd, agus thilg Mamaidh dhan inneal le mearachd. Bha i fhathast a' sluisreadh san inneal nuair a dh'fhàg mise an taigh. Ghnog mi mo cheann ri na brògan teanas salach nach robh nan èideadh sgoile ceart. Tilly? Chan e, thuirt e. Milly. Dh'fhalbh i air a màgan a-mach dhan ghàrradh le mo bhrògan sgoile na cois, agus chan fhaca sinn iad on uair sin. Saoilidh mi gu bheil an cù na dhoras air an tìodhlacadh an àiteigin. Bheirinn-sa dhut iasad den aodach a th' ormsa, thuirt mi, ach gu bheil agam ris an deuchainn seo a shuidhe cuideachd agus, well, mura dèan mi sin, marbhaidh m' athair 's mo mhàthair mi. Tha Tùmas eòlach air m' athair 's mo mhàthair, agus mar sin, cha do rinn e ach a cheann a ghnogadh. Tiugainn, agus snàigidh sinn tron talla-bìdh, thuirt mi. Mar sin, gheibh sinn gu seòmar na deuchainn gun a dhol seachad air oifis aig a' chlag. Caibideil 8. Droch, droch fhortan. Bhuail droch, droch fhortan oirnn. Dìreach nuair a ràinig sinn ceann an trannsa mu dheireadh, shìob a' Bh-uas Bell timcheall an oisein fo làn sheòl. Thug i aon shùil air Tùmas agus chaidh i às a rian. Na smaoinich fiù 's gum faod thu a dhol a-steach an sin san t-aodach sin ort. Tha tèid, a-muigh no a-mach. Feumaidh an t-èideadh ceart a bhith ort gus deuchainn a shuidhe san sgoil seo. Thalla dhachaigh agus atharraich d' aodach. Chan urrainn dhomh, ghearain Tùmas. Tha an stuth gu lèir agam air a ghrànachadh le leanaban bog fliuch no air a thìodhlacadh ann an toll. Cha robh a' Bh-uas Bell ag èisteachd. 'S e sgoil a tha seo agus tha riaghailtean againn. Chan eil thu a' dol a-staigh dhan an rùm ud gun an t-èideadh ceart a bhith ort. Sheall i an doras aghaidh dhomh. Thalla dhachaigh agus atharraich do chuid aodaich An-dràsta fhèin! Ach tha mi ag iarraidh a dhol dhan arm, thuirt Tùmas le sgreuch. Mar sin, tha an deuchainn seo cudromach agus tha i a' tòiseachadh ann an 3 mionaidean. Cha chuala a' bhus-bell fiù 's. Bha i air sìobadh a-steach dhan rùm agus an dithis againne fhàgail nar seasamh a-muigh. Caibideil 9. Thalla is cagain bruis. Chaidh Tùmas geal. Shaoil mise gun robh e a' dol a ràineil. Bha daoine a' falbh seachad oirnn nan cabhaig a-steach gu seòmar na deuchainn. Dìreach 2 mhionaid ri dhol. Cha b' urrainn dhomh fhàgail. Dìreach an uair sin thàinig Lucy Brown a-mach à seòmar sgeadachaidh nan caileagan, na h-èideadh ball-lìn, lèine le mullaichean goirid agus briogais ghoirid lagach ghlas. Tha Lucy a' fuireach trì dorsan shìos bhuamsa. Tha i 2 bhliadhna nas sine na mi, ach tha mi glè eòlach oirre. Gu h-obann thàinig beachd thugam. Siuthad, Lucy, thuirt mi. Thoir dhuinn iasad den aodach agad. Thalla is cagain bruis, thuirt Lucy. 'S e an fhìrinn a th' agam, thuirt mi. Feumaidh mo charaid Tùmas deuchainn a shuidhe an-dràsta fhèin, ach cha leig a' bhus-bell a-steach e mura bi èideadh ceart air, agus tha èideadh ceart agadsa na shuidhe dìomhain anns a' phreas agad. Thoir iasad dha den aodach agad, dìreach gu àm a' phleidhe. Choimhead Lucy oirnn le chèile. Tha sibh ri fealla dha, nach eil? Chan eil idir, thuirt mi. Ma tha Tùmas cho tapaidh 's gun gabh e dhan arm, feumaidh e a bhith tapaidh gu leòr gus sgiort a chur air. Mu thràth, bha mi a' cuideachadh Thùmais gus putanan na lèine chnipich fhosgladh. Siuthad, Lucy, siuthad, mas e do thoil e, thuirt mi rithe nam èiginn. Chunnaic i gun robh sinn dha-rìribh. Ò, ceart gu leòr ma-thà, ach dìreach gu àm a' phleidhe. Seadh, dìreach gu àm a' phleidhe, mo ghealladh dhut. Reub Tùmas dheth an lèine chnipich agus chuir e dheth na dìnichean dorcha uaine fhad 's a bha Lucy a' ruith air ais dhan phreas aice, a dh'iarraidh an stuth aice. An uair sin, chuir e air sgiorta Lucy. Cha dh'fhàg e ceangal, ach bha am blobhsa agus an geansaidh a chlèith na bha ris de chraiceann Thùmais. Bha brògan Lucy fada ro bheag, ach bha Maighstir Sims a' coiseachd sìos an trannsa ann am brògan dubha. Mar sin, chuir mi stad airsan cuideachd. Tha mi a' guidhe oirbh, sir, mas e do thoil e, an dèan sibh swap air na brògan agaibh, cuide ri Tùmas, dìreach gu àm a' phleidhe, oir cha leig a' bhus-bell leis an deuchainn matamataig a dhèanamh mura h-eil aodach ceart air. Às dèidh 3 bliadhna a chosg a' cuideachadh Thùmais tron a h-uile clas matamataig, cha robh Maighstir Sims airson 's gun tigeadh e gu neo-bhrìgh. Chan fhaca mi riamh fear a chuir dheth a bhrògan cho luath. Sheall e air na brògan teanas salach a bha Tùmas a' cumail a-mach dha mar ionnlaid. Cha chreid mi gu bheil iad sin a' còrdadh rium, thuirt e mu dheireadh. Nì mi a' chùis, saoilidh mi, gu àm a' phleidhe. Agus dh'fhalbh e na stocainnean dearga, a' feadalaich gu sunndach. Shlaod mi air gàirdean Thùmais. Thugainn! Tha iad a' tòiseachadh, greas ort! Caibideil 10. Cho tapaidh 's a tha siud. Tha e ag iarraidh misneachd mhòr agus cùl de stàilean gus coiseachd a-steach a sheòmar agus sgiort ort. 'S e sin mas e balach a th' annad. Rinn a h-uile duine gàire. Rinn cuid magail. Rinn cuid eile truthain gàire. Rinn cuid eile braoisgeil. Rinn mòran de na balaich fead nuair a bha Tùmas a' dol seachad. "Abair spaideil," thuirt Rut le sìth-ghàire. "Tionndaidh ach am faic mi thu," dh'iarr Saphira air. "Abair stoidhle," thuirt Dean. An uair sin, chunnaic a' bhus-speil e. 'S dòcha gun robh tìde air a bhith aice beachdachadh a-rithist, air neo 's dòcha gun d' fhuair a' bhus-deighe cothrom cur na cuimhne mun triùir pheathraichean. Is dòcha gun robh i air co-dhùnadh gun a dhol am bad Thùmais a-rithist. Oir bha èideadh sgoile ceart air, cha robh teagamh mun a sin. Mar sin, ghnoc a' bhus-speil air an deasg agus chaidh iad uile nan tost. An uair sin, chuir i fhèin agus a' bhus-deighe na pàipearan a-mach, fhad 's a bha sùil againne air a' ghleoc a' dol gu slaodach tron mhionaid mu dheireadh mus tòisicheadh an deuchainn. "Ceart ma-thà," thuirt a' bhus-speil. "Tòisichibh." Thog sinn uile na pinn is na peansailean againn gus tòisich sinn. Phàsaig Tùmas, agus mise cuideachd. Chuir Maighstir Sims na brògan aige air ais. Cheannaich màthair Thùmais bogsa mòr sheoclaidean do Lucy gus taing a thoirt dhi. Fhuair mise fear cuideachd airson cho luath 's a smaoinich mi. Thuirt a' bhus Hicks rium gum bu chòir dhòmhsa beachdachadh air gabhail dhan arm cuideachd, còmhla ri Tùmas. "Tha feum aca air daoine geur, coltach riut fhèin," thuirt i. "Cha ghabh, a-muigh no a-mach," thuirt mi. "Chan eil mise cho tapaidh 's gun dèanainn saighdear. Cha b' urrainn dhòmhsa coiseachd a-steach a sheòmar ann an sgiort. Smaoinich gu sealladh orm, cho tapaidh 's a tha siud."